Филология паза культуралар палғалызынҷа институттың хакас кафедразының студенттері тӧрт кізі Кызыл городтаң айлан килділер. Анда ӱртӱн айының 27 кӱнінде «Сибирьдегі чоннар тіллері» тіп регионнар аразындағы тӧртінҷі олимпиада ирткен. Анда постың пілізін алтай, хакас паза тыва оол-хыстар сыныхтааннар. Ідӧк Туркменистанның, Моол чирінің чииттері піліс марина ӧнетін кил парғаннар. Хакас кафедразының студенттері тіл олимпиадазында пастағызынаң сығара араласчалар, сыбыра сыйыхтар ағылчалар, че пӱӱлгі чидіглері иң артых. Иң не пастағызын ол команда прай ӱзінҷі орын алғаны, ікінҷізі ол олимпиадада ӱзінҷі орын, ол уғаа, ниме, улуғ чидіг. И, ниме, и ӱзінҷізі ол эссе марығда ідӧк ікінҷі орын алғаны, ол уғаа, ниме, пӧзік чидіг тіп санапчабыс. Эссе пазары ол алынҷа марығ. Таллағлар тузында аны Сергей Кичеев иң артых иртібіскен. Аның ӱчӱн ӧнетін дипломнаң таныхталған. Сергей ікінҷі курстың студенті, тіл олимпиадазына пастағызына чӧрген. Пу чорых соонаң улам кӱстеніп ӱгренерге пӧгінче. Мин сағынчам, мағаа кӧп хығырарға кирек ол тюркология хоостыра учебниктерді. Эсселер пазарға кирек, кӧп пасса, может, анаң даа чахсы пазарым. Сергей Кичеевке регионнар аразындағы тіл олимпиадазына чол ам даа азылар. Че тӧртінҷі курстағыларға анда оңдай паза пирілбес. Аннаңар хыстар пілістерін матлама кӧзіт пирерге харасханнар. Ол кӱстеніс тик парбаан. Елена Сагатаева ікінҷі орынға турысхан. Анна Айошина ӱзінҷі орынны холға кирген. Ӱгредігде, наукада, спортта чидіглерге читкен оол-хыстарға пӧзік стипендия тӧлелче. Россиядағы, регионнар аразындағы олимпиадаларда чахсы баллар чыып аларға чарир. Ікі семестрнің саналча конкурстар, олимпиадалар, и аны грамоталарды санап, ниме, аны пирчелер ол стипендияны. И минің тігі чылдаң сығара, вот, олимпиадаларда араласхан ӱчӱн, вот, стипендиям академический пирчелер. Кызылзар чорых уғаа тӱзімніг полды. Наа піліс алғаннар, тӱрк тілліг оол-хыстарнаң танысханнар, кӧп чапсых ниме кӧргеннер. Амды пасха чоннар чииттеріне Хакасияны кӧзіт пирер сағыстары пар.